The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun July ni 29, 2021 chanchinthar langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Muolhoia zani khan COVID-19 a inthoka dam thar mi pakuo an um a, hospital-a enkawl mek mi pali chau an nei ta. Assam pawl 10 result July ni 30 khin suksuok ning a ta, pawl 12 result khom July ni 31 khin suksuok zui nghal ning a tih. Manipur Pradesh Congress Committee President hlui Govind Das chu MLA le Congress primary membership a nina inthok khomin an ban sa. Mizoram le Assam ramri buoina Assam Police paruk le mi naran pakhat kap hlum an ni dodalnain Barak Democratic Front hai chun zani khan darkar 12 sung bandh an huoihawt. Pegasus snooping thua selkaltu pawlhai inkhawm koa TMC palaihai an ṭhang ve naw leiin mi ngaiven an hlaw hle. Myanmar-a nasa takin COVID an leng a, sipai hotu lu takin ram dang ṭhangpuina a ngen. Tokyo Olympic Games fe meka Mirabai Chanu chauin India ta dingin medal a la hung hawn thei. India infiemmihai chunga beiseina a tla hnuoi. Chanchinthar puongtu Sylvia Hrilruotmawi F Tusing, chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Kolasib khawpui sunga Hmar hnam ta dinga ban poimaw pakhat chu hi khawpui sunga chenghaiin an lo chan nawk ta. Kolasib Hmar Welfare Co-founder Zohmingthang kum 81-a upa hi zani July ni 28 khan a thi a. Kolasib-a Hmar CSO hran hranhaiin an inpam hle. Pu Martin Lalhmunmawi Hmar-a inthoka chanchin ei dong dan chun, Hmar hnam ta dinga iengtik lai khoma inpia pen suok hlak Pu Zohmingthang hi Kolasib Hmar Welfare le HSA Kolasib Unit haiin an sun thu puongin a ruong puon an inkhum. Zani khan Kolasib Hmar Welfare-a ṭhuoituhaiin an thawpui ṭhenkhat muol lo liem tahai ralna an nei bawk a. Pi Lalrammawi le Pu Thilkhawlkima hai ralnain an maksan an sung le kuohai kuta ralna thilpek an inhlan. July ni 28 zani Nilaini khan Muolhoia ni khat thil thua COVID invoi, COVID a inthoka fihlim thar mi pakuo an um a, hospital-a enkawl mek mi pali chau an um ta. Village Level Task Force Information Centre Muolhoiin an khaw sunga COVID ngirhmun a tarlang dan chun, COVID inlenga inthokin hri kai ta po 243 an ni a, a dam ta po 235, COVID ni lai zinga thi zat pali an um ta. COVID leia enkawl mek mi pali laia pakhat hi Thilbosti Vengbuk mi a ni a, Bethany, Zion le Dinthar venghai khomin COVID leia hospital-a enkawl mi pakhat sengin an nei. Assam HSLC result July ni 30 le HSSLC result July ni 31-a suok a tih. Assam Board hnuoia pawl 10 HSLC le AHM result July ni 30-a suksuok dingin Board of Secondary Education Assam, SEBA chu an pei ta a. Pawl 12 HSSLC result khom July ni 31-a suksuok dingin Assam Higher Secondary Education Council, AHSEC an pei tak thu chanchin lakna chun a tarlang. HSLC, AHM le HSSLC exam hai hi COVID-19 hripui leiin nei thei a ni naw a. Assam sawrkarin an din Evaluation Committee-in data a pek dungzuia result siem a nih. HSLC le AHM inchuk lai han an mark sheet website-a download thei an ta. Mobile app-a inthok khomin July ni 30 chawhma dar 11-a inthokin en thei ni bawk an tih. Mark sheet hai hi sebaonline.org le www.jagranjosh.com-a hai download thei ning a ta. Mobile app-a ruok chu Pan India Internet Private Limited hai siem SEBA Result 2021 tia Google Play Store-a download ding a ni thu SEBA thusuok chun a tarlang. Mark sheet le certificate hard copy khawhnunga pek an ni ding thu thusuok chun a tarlang sa bawk. School Evaluation Committee-in data a pek le result-a lungawi lohai ta dingin result puong a ni zo charin special examination huoihawt ning a ta. Special examination pe nuomtuhai chun an school kaina fe thlengin SEBA official website sebaonline.org-a apply thei an ta. August ni 5-a inthok ni 12 chen portal hi hawng a ni ding thu SEBA thusuok chun a tarlang. Pawl 12 HSSLC result thua zani Nilaini khan AHSEC Secretary chun thusuok siemin HS Final Examination 2021 result July ni 31 zing dar 9-a puong ning a tih. Result hi AHSEC-in inchukna hmun le exam centre hai email chita zing dar 9 inthawn hman a tih. Result chu official websites www.assamresults.in, www.necareer.com, www.ahsec.assam.gov.in, www.assamjobalerts.com, www.schools9.com, www.results.shiksha, www.indiaresults.com le www.vidyavision.com-a hai ngaiven thei a ni ding thu ASEC Secretary thusuok chun a hril. Govindas Konthoujam chu MLA le Congress primary membership a nina inthok an ban. Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC President a nina inthoka an ban hnungin Congress MLA Govindas Konthoujam chun Manipur Legislative Assembly-a inthok khomin an banna lekha zani Nilaini khan a pek lut. Hi thu sukchieng dingin Manipur Legislative Assembly Secretary M Ramani Devi chun thusuok siemin 26 Bishnupur Assembly biela inthoka tlangtling Konthoujam Govindas chu MLA a nina inthoka an ban tak leiin zani Nilainia inthok Bishnupur Assembly biel a ruok thu a hril. Kum 2017 MLA intlang khan seat 60-a Congress chun seat 28 changin MLA nei tam tak a ni a. Amiruokchu Congress suoksan an pung pei leiin Konthoujam an ban chena Congress chun MLA 16 chau Assembly-a a nei phak ta. MPCC thusuok chun Congress primary membership-a inthok khomin Govindas Konthoujam an ban thu a tarlang a. Congress chun an banna hi a pawm el naw thu MPCC interim president Nameirakpam Loken Singh chun thuthar lakhawmtuhai kuoma a hril. A mimal buoina le harsatna leia inban a ni el thei thu khom Pu N Loken Singh chun a hril lang sa bawk. Bishnupur Assembly biela MLA ṭum ruk zet lo tling ta Govindas Konthoujam chu Congress ṭhuoitu dang dang le chanchinbumihai chun phone hmanga biek an tum a. Amiruokchu a phone a switch off leiin an biek thei naw thu chanchin lakna chun a tarlang. COVID-19 positive a lo inhmupui pal leiin Mizoram Chief Minister Zoramthanga chu quarantine-a a um. Mizoram Chief Minister's Office, CMO-in zani Nilainia thusuok a siem dan chun COVID-19 hri kai a lo inhmupui pal leiin Mizoram Chief Minister Zoramthanga chu fimkhurna in ama le ama an khum hran. Pu Zoramthanga an khum hran leiin Chief Minister's Office sin thaw dan iemani chen a chawk buoi phak niin CMO thusuok chun a tarlang. Chief Minister Zoramthanga interviews le meeting nei ding popo tu hri a ding chun ṭhul a ni thu khom thusuok chun a tarlang sa bawk. Hieng lai zing hin COVID-19 hri kai an hmupui pal leiin khum hran a ni thu hrilin, remna le muongna a um theina dingin mitin ṭhang la dingin Chief Minister chun ngenna a siem a. Kum 10 tel Assam le ramri buoina lo um ta khom chu sawrkar tlungpuiin rawlin sukfel thei a ni ngei a beisei thu a hril lang. Meghalaya chun Assam le ramri zula police outpost siem a tum. ILP thua CoMSO chun nuorna nasa tak nei a tum ve. Meghalaya sawrkar chun Assam le an ramri zula police outpost iemani zat siem a ni ding thu a puong a. Police outpost siemna ding hmun iemani zat tlangfel a ni tak thu Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma chun a hril. Amiruokchu state pahni Meghalaya le Assam hai inbiek dan izirin ramri buoi sosangna hmuna hai police outpost siem ding le ding naw hriet thei ni chau a ta. Ramri buoi nawna hmuna hai police outpost siemna sin chu thaw ngei ding a ni thu Pu Sangma chun a hril. Buoina suok thei zingna hmuna hai police outpost siem a ni chun buoina intulvukna le inhmelmakna an tlun ding thu Pu Sangma chun a hril lang sa bawk. Ri Bhoi District Meghalaya hmuna Longkhuli khawsung mi le Assam Police hai an inchawk buoina chungchang Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma kuoma an tlun thu Pu Sangma chun a hril a. Hma tieng inrem taka um ding le ramri buoina suksuok nawk ta lo dingin Chief Minister hai pahni chun ṭha an ti tlang. Hieng lai zing hin sawrkar tlungpuiin an thil ngen Inner Line Permit, ILP a uksak naw nia an hriet leiin ILP ngenna le inzawma Meghalaya sunga pawl dang dang inzawm khawma indin Confederation of Meghalaya Social Organisation, CoMSO chun hun sawt naw te hnunga Meghalaya state pumpuia sawrkar tlungpui nawrna in nuorna an nei ding thu CoMSO Chairman Robert June Kharjahrin chun a hril. Economic blockade le rel lam suksetu nia Mizoram chun Assam an tum. Barak Democratic Front, BDF in darkar 12 sung bandh a ko. Kum dang le hun dang hai nekin tulai Mizoram le Assam ramri buoina chu a nasa hle a. State pahni hai kara July ni 26-a thisen insuna a tlung hnung khan a thua intawkna nasa tak a tlung. Tuta kar Thawṭannia inkapna a tlung huna khan Mizoram Police han light machine guns, LMG an hmang tia Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma in an tum hnungin Mizoram chun Assam chu Mizoram fak le dawn phurna lampui dang le rel lampui chena suksetu nia an tum ve. Mizoram Home Secretary Lalbiaksangi chun zani Nilaini khan Union Home Secretary Ajay Bhalla lekha thonin Mizoram fak le dawn phurna National Highway 306 le lampui dang dang July ni 26, 2021-a inthok khan Assamin an dang thu a ziek lang a. Mizoram fak le dawn phurna rel lam khom hmelhriet lo han Hailakandi hmuna an suksiet thu tarlangin ni dang khom suksiet a lo ni rawp hlak thu a ziek lang sa. Sawrkar tlungpui chun kut hung rawla Assamin lampui dang ta lo dinga thu pe dingin Mizoram Home Secretary chun sawrkar tlungpui a ngen a nih. Hieng lai zing hin Assam Police paruk le civil mi pakhat kap hlum an nina chungthua lungawi lovin, zani Nilaini khan Barak Democratic Front, BDF hai chun Barak Valley sung bandh an huihawt a. Zing dar 5-a inthok zantieng dar 5 chen darkar 12 sung Cachar, Hailakandi le Karimganj district-a hai huihawt a nih. Thawṭannia Mizoram Police le Assam Police hai kara inkapnaa ṭhang Shyam Prasad Dusad, 6 Assam Police Battalion chu a hliem tuor zo lovin liem ta Thawleni zantieng khan Silchar Medical College and Hospital, SMCH-a a thi a. Ama tiem hin thina tuok ta po Assam Police paruk le civil mi pakhat an tling tak thu chanchin lakna chun a tarlang. Thawṭannia suok le inzawm hin Ministry of Home Affairs chun Assam le Mizoram Chief Secretary hai New Delhi-a inbiekpuina nei dingin a ko. Union Home Secretary Ajay Kumar Bhalla chun Assam Chief Secretary Jishnu Barua le Mizoram Chief Secretary Lalnunmawia Chuaungo inbiekpui dingin New Delhi hmuna a ko a. Chanchin buotsai a ni chena hin Assam Chief Secretary Jishnu Barua chun New Delhi panin Guwahati a suoksan ta niin thulakna chun a tarlang. Pegasus snooping thua hmalak pei dan ding selkaltu party 14 hai chun an rel. TMC party a ṭhang naw leiin ngaiven a hlaw hle. Pegasus snooping le Assam le Mizoram buoina chungchanga sawrkar khing dan ding ngaituoin zani Nilaini khan India rama selkaltu party Congress, DMK, Nationalist Congress Party, Shiv Sena, Rashtriya Janata Dal, Samajwadi Party, CPIM, CPI, National Conference, NC, AAP, IUML, RSP, KCM le VCK han inkhawmna an nei. Ni dang hrim hrim selkaltu tieng han inkhawm an ko chang AAP party ṭhang ngai lo chu tuta ṭum hin a ṭhang ve a. Amiruokchu TMC palai hai an ṭhang naw thung a, an inkhawm hun lai vel hin TMC MP hai hin an hotu Mamata Banerjee an lo inhmupui niin thulakna chun a hril. Selkaltu tieng ṭhuoitu hai hi Congress ṭhuoitu Rahul Gandhi ṭhangin Rajya Sabha-a selkaltu pawl hotu Mallikarjun Kharge office-a inkhawmna an nei a. Pegasus snooping thupui sui dingin sawrkar mawr ṭha an ti tlang a, a mawr dan ding khawm an hril tlang nghal. Rajya Sabha Congress member Ripun Bora chun Assam le Mizoram buoina le inzawmin rorelna inpui Rajya Sabha-a suspension notice a pek lut. Sawrkar tlungpui chun CAA-a hmang ding dan le dun siemna hun suksei dingin ngenna a siem. Citizenship Amendment Act hmangna dingin hun a la lak sawt met ding angin an lang. Dan siema inthok kum khat le a chenve liem ta sien khawm, CAA hnuoia dan le dun siem zo hun ding sukseia, kum thar 2022 January ni 9 chen hun pe nawk dinga hnina a siem thu sawrkar tlungpui chun liem ta Thawleni khan rorelna inpui Lok Sabha an hriettir. CAA hnuoia dan le dun siem hun ding sung pek a ni thu a hriet am ti sawrkar tlungpuiin zawna a dawng chu Minister of State for Home Nityanand Rai chun dawnin Committees on Subordinate Legislation, Lok Sabha le Rajya Sabha hai kuoma a hun ding kum thar 2022 January ni 9 chena keisei pek dinga ngen an ni thu a hril. December ni 12, 2019 khan CAA pawmpuina President-a inthoka lak ni tain kum 2020 January ni 10-a hmang ṭan nghal a ni a. Amiruokchu dan le dun zui le zawm ding sawrkarin a siem hma chu CAA danin a huom ram dang mi han India mi nina ding lekha an la pek lut thei hri naw ding a nih. Madhya Pradesh sawrkar chun ration bag-a hai PM le CM thlalakin chun an tum. Congress chun BJP ṭhuoituhai mimal thil anga siem tumna a nih tiin a dem. Madhya Pradesh sawrkar chun thla thara inthok ration bag-a hai Prime Minister Narendra Modi le State Chief Minister Shivraj Singh Chouhan hai thlalakin chun an tum chu selkaltu Congress chun a ngai thei naw hle a. Ration chu BJP ṭhuoitu ṭhenkhathai mimal ta anga sawisain hamṭhatna dawngtu dinghai hmakhuo ngaina nekin mimal insuklarna dingin BJP chun a hmang tum thu zani Nilaini khan a hril. Hung tlung ding August ni 7 khin Madhya Pradesh sawrkar chun Ann Utsav huihawt a tum a, ralkanga inthok Prime Minister Modi-in hi huna thuhrilna nei a tih. Public Relations Department mawphurtuhai hril dan chun, hi ni hin Public Distribution System, PDS dawr 25,435 hai hamṭhatna dawngtu ding mi za peihai kuoma a bag-a sem a ni ding thu an hril. Shivraj Singh Chouhan sawrkar thilthaw tum chu demin, Minister hlui le Congress MLA PC Sharma chun hamṭhatna dawngtu ding sungkuohai lai ration pe thei lovin a um lai BJP ṭhuoitu mimal ṭhenkhathai suklarna dinga thaw a ni thu a hril. Ni hni sung cham dinga India rama hung inzin US Secretary of State Antony Blinken chun zani khan External Affairs Minister S Jaishankar le hmaisana inbiekna an nei zoin, India le US chu mipui inrelbawlna thila hmaṭhuoitu an ni thu le an rama mi chitin chitang an cheng tlangna chun ram thilthaw theia a siem thu a hril a. India le US inkar inlaichinna neka inlaichinna poimaw khawvela hin tlawmte chau a um a nih tiin a hril sa. Blinken le Jaishankar hai pahni an inbiek huna hin thil tam tak an hril tlang niin thulakna chun a tarlang a. Afghanistan ram sung himna chungchang dam, Indo-Pacific chungchanga inthuk lema inrawl dan ding le COVID-19 do dan ding dam an hril a. Blinken le an inbiek hnung hin External Affairs Minister Jaishankar khawm hin khawvel le ram hran hran haiin thil dang danga chona an hmasawn mek hun poimaw lai taka inbiekna nei a ni thu a hril a. US le India kara an inzawmnahai hin buoina lien tham chingfel dingin ngirhmun insang lema a hlang kai a nih tiin a hril. India le US ṭhuoitu poimaw pahnihai inbiek huna hin Afghanistan-a thil inthlak danglam hrat danhai hrilin, Afghanistan chungchanga India le US chu lungril put hmang thuhmun put an ni thu hrilin, Afghan buoina chu sipai hmanga chingfel el thei a ni naw ding thu le Afghanistan sawrkar le Taliban hai hi inbiekna dawkan an awt tlang ṭul an ti thu ur takin an hril. Myanmar rama Covid hripui inlengna chun zuol tieng a pan pei a, sipai sawrkarnaa thuneitu tak General Min Aung Hlaing chun COVID-19 laka inthoka invengna, Covid khukhirna le a enkawlna kawnga zani khan ram dang ṭhangpuina a ngen niin Global News Light of Myanmar chun a tarlang. Junta leader hin ram dangin Covid dangdawi an pek le Russia ṭhangpuina zara an ram sunga Covid dangdawi an siemhai hmanga Covid dangdawi inkap an pung nasat a ṭul thu a hril a. Asian COVID-19 Fund-a Myanmar chan ding sum insuo a ni theina dinga Myanmar-in lampui a dap ding thu khawm a hril. Tulai hnai Myanmar hin Chinese hai dangdawi million 2 dawng sien khawm mipui zaa 3.2 chauin dangdawi hi an la inkap phak niin thulakna chun a tarlang a. Oxygen tlaksam leia an mangang khek ri hriet ding hmun tam taka a um bawk. Kar liem ta khawm khan Yangon khawpuia hospital pakhata oxygen pekna thila harsatna a tlung leiin mi pariet zetin an thi phah a. Health Ministry data-in a suklang dan chun June thla inthok khan Covid kai thar an pung hrat hle a. Thawleni khawm khan Myanmar hin mi 4964-in Covid an invoi thar a, mi 338-in an thipui. Kar liem ta khawm khan Yangon-a sipai dodalhaiin tangrawna lung ina intanghai lai Covid inkai zapna a tlung a, intang tam takin a dodalna an nei nghe nghe. Tokyo Olympic Games 2020 fe meka bul ṭan ni khan Manipur nunghak Mirabai Chanu-in India ta dingin silver medal a dawm dawk nghal leiin India ta dingin beiseina insang tak a siem a. Amiruokchu beisei angin thil a fe naw tlat el. Thu buotsai a ni chena hin Mirabai ti lo Indian infiemmi pakhat khawmin tu chen hin medal an la dawng sap naw zing. Medal hung hawn ngei dinga beisei kai Indian shooter hai hlak ni li sungin an tla fai vawng a. Kum 19 upa Saurabh Chaudhary ti lo Indian infiemmi dang medal match tlung phak pakhat khawm an um nawk ta naw zing. Tu ngirhmuna ding chun Indian boxer Amit Panghal-in Tokyo Olympic Games-a hin medal hawn theina hun a la nei a. Wrestler Bajrang Punia khawmin men's 65 kg freestyle-a medal a la dawng el thei bawk a. Hienghai baka Indian infiemmihai lai Vinesh Phogat, Neeraj Chopra, Kamalpreet Kaur le PV Sidhu hai khawmin medal an la dawng el thei. Women's flyweight-a Mary Kom ruok chu a pasarina 7 seed niin, hi ngirhmuna umhai hi tu khawmin medal dawng dingin an beisei ngai naw a. Amiruokchu kum 38-a upa hin bul a ṭan ṭhain round of 32 bout-a a hrat a. Voi hni dang a la hrat nawk thei chun Mary Kom hin a voi hnina dingin Olympic medal a la hung hawn el thei. Tokyo Olympics fe meka Japan-in gold medal 13 dawng tain Olympics inkhelhaia thaw ṭhat inkhina pakhatna a ni a. China-in gold 12 la ve tain pahnina a ni a. US chu a pathumna niin gold 11 a lak ve ta. Olympics medal lak rawn hrim hrima ding chun US-in 31 a lak ta a, medal la rawn tak rambung a nih. China-in 27 la tain a pahnina a ni a, 22 latu Japan chu a pathumna a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. COVID-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin Covid dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtu le ngaithlatuhai in rengin mi hmang inhawi.